kardom donatum puthot welcome back lo lindok richu channel lo labangso lamarjan mate labangso video long ilitum son thom bostu theklong ji mate son thoma bostu ilitum chethan long ji donatum laki nanglitum ta mek kelang vek nang ja video lo lape nanglitum apor chipira kelang paju thor an langon donatum angton penalam chini la punangtu lape nanglitum makang hon pen nili channel pusita me 5000 subscriber ke pleng po donatum lasi nanglitum akimi tum talang bom lang prote nili channel pa pleng kang de tha 5000 subscriber ilitum pader unang nilo a video le ilitum pangcheng philo nante alam marjan mate kicheng si alam thele ilitum chethanam nang donatu karbia khailong hakopenta lapuson adamasar doma mate hakopenta lapuson adamasar kithik kibi doma donatu labang nang litum comments long khan pachini vekha athema karbia khailong non malom viral pic comments meme hainono kipia bang pusita me dukoklo lapen ahok pet ma mate ahok kalima labang swa damasar sita viral delo karbi arat tumke manghu pronglo lasi labang so a video owe bari matum ta kelang bang dok pulote nanglitum comments long than pachini tha tangte alang litum ka viral la video le ilitum asap so lang chomno nang donatu labang so video lo donatum non karbiang long ka viral ke ili karbiatum aron doma avema hakupen kirim kibi doma avema labang ke ilitum kamang ram pusita medukok lo non owe kimi mate non ilitum son ke kamang huchu la sona ron ta ili karbia khaitum adamasar doma pu memela lasi sarsaratu mate owe bare mate jutang jubat kirim atu labang so video yong silang pulote nang litu comments long than pachini tha lapen karbiang long arat pusita me kachini jia phan nang litu man chuning rilo labang so video aputhak nang litu than pachini tha athema karbia khaitum la pusona damasar ili karbia khailong hakopenta la puson adamasar ili tumduma labang nang litum comments long le than pachini no donatu tangte non mangke number hiniang deng alamarjan la ilitum chethan chimona ili karbia khailong kachipaduk bang ta dupik lapen kachipaduk along ke khang dun bang ta dupik nili kupisi ki puma nang litum lang den ili karbia khayatum non amat ke ilitum ahok pet amunit chinep thekthi komat abang phutong ahok pet akam ke klem lole mate komat abang phutong ahok aphan kamat thalole ilitum bujiun e kedam tang ni thoma phrang ilitum masar mirjeng kro pusita me alang li pechalong chipus loye sentiment bujitu nonapor kilun ke kan nang bidun ri lapen puthot ani neli thekhilong lo halaba amni da men chitini boglo halatami pgr kache songa tu nonamat karbia rada phan poisa chipino lasi ilitum manghu me komada bang pusi ahok pet ke klema komada bang pusi ke chokle ma kame klema tangte donatum ili karbia khaitum kaching kimi o putong chipu poma mate kajok o putong ilitum chipu po donatum ili karbia khaitum ke aprang benta bangari deng pen loksi apran ke damatum duk piklo la pen bangari deng pen arenga hukit so tum ta me duk piklo phala so teng si non an pusita me dambom lo donatum char chim long ta ko anone karbia muluk apran ke dam nang atum do lapen pgr ajoinita karbia khaitum arenga hukit so lapen non hejong di fulong pusita me miya susi hukur singa phanke thuak ak delu la solar kache songji phanke nilitum mate karbia khaitum un elo donatu kupisi un e puathema athe non ke nokpak nokke pen kali kaibong pen kali non ke hili pensi nang therong lo donatu ilitum ki un elo puathe pi ke daklo laki ilitum che theklong lo yongsi ilitum che songji yongsi konsil longan ilitum paleji plote ili karbia khai phan blank fire piji ilitum phan erenga hunang pasuji laki ilitum che theklong lo donatu tangte non abangke ilitum number ke thomang dengan lai ilitum dam thunang donatu number ke thomang deng labang ke ilitum karbiang longa radatum ke thek ke riatum
dupik hang jang lo lapen RJK me ya tum pusita me dupik hang jang lapen nonapor ili karbi ya khailong pusita me film award ili tum pi bom lo donatu pining le thot pusita me 2025 pusita me rangsina sarpo film award pipon donatum lapela so film award ki pialong karbi ya khaya tum manghu tum dupik athema a film klang clear ko le kososi award long lo kaching nek choi kachi putot la puson ta me chethan jai lo donatu lasi la so lam kamang hu khe de dia phan mate a film release le pinta award ke long lok at lam theke ilitum lang pon lo na non he jong mukrang bks alang li channel la long lamarjan se lam lo donatu ilitum la le lang lo nangante Rangsina Sarpo ilitum buji don ba menang de ha lake cultural affairs department is kipi pon pon lasila solong ke ong dung atum kachini tolang nili kachini tolang sta nili kachini ang tas halda kai kita lam the petlang klang release lelang alamarjan tum kosonsi award palong long lapen ke pinangana lunji tum pipor silta klang dun dia lapen Rangsina Sarpo award along kosonsi muni da tum lapan kachin tu bang ada la alam ke chen ban ke takan ban bori na Rangsina Sarpo film award long aja pakai dun long dia pang isian deng dola kalau soang deng bang cepat parning penanga lamarjan ke lasong dengan caklo ko kasi nang li kato ka lamarjan selam lok makumani lamarjan selam lo lamarjan dulu kasi kejeng siapang ke itu kabino to mas council pen ti kondo review committee asal lamarjan lanjut ilitum ma ne donato karbi ani prokom aja ta sai susita me deson peneson ate jong si peklang lang utang pen pe nang laso alamardam di bang phan pusita me arju nang ji tuardam dong Lasi laso kelang committee do lasi laso kelang committee tumsi keceng pen kejut lamardam do anlang po laso lamardam lang get pen oh laso lamardam bang ke choklo ladak thang ta karbi jutang jubat nimro komporong puthi pindeng support kato ipan kapan na hokabe ma dak atuar kapret pon rongoli lasi la choklo tu ansi latung laso asa deviat pijit la ni joy kita na pot nai ban bagal la hilo non hejong la ke dil tum alamarjan lo ruru ada entertainment pen keselamar alamarjan lo kona lo alamarjan me lage kanbo reti kalau spat lo ente nemo be kita lage rajit terong ga tu bisa lo rajit terong lo ke lailo ke lada kapang ke kado be ke tok do laso na sarjan lo tu karbe alamarjan ke mo ke chensi lage office of the cultural center before lo lago tapi film film oke lada kelang bang beneng lalar wa giti beneng bang ke Sri Chandra Singh oli do Sri Chandra Singh Kru lagi chairman lo Chandra Singh Kru apang KCS apang kemarin tapi non bang ke utara member tu malah Chandra Singh Dera do karang hansi pido Singh Kru do Sosikula hansi pido latung si lang do kami keceng gitu latung lang dia ansi laso aflim aku nak cak cok lo ulatang te ansi latung laso asadikat biji laso sardigat pitet atum ala bangsi Rangsina Sarpo ya warlong cepat tidur nongki lapen hal rakilang atum juri member le akapre dotla batang council pensi kithik lo las hal so juri member atum si kaddo kawe langko lasi hal atum pensi kumalun si kemenai ko lima kado ke ceng ke jula ko si ke ceng si ke la review committee long lapen iselam kachini lalo donato ili karbia film ke release le ako pusita me nalitum Rangsina Sarpo film award long yong si chipate do ni plote aprang si hala dakang saya tum dola laso film la pen la det pen nalitum release le tame nalitum hadak chipate do long pusi lo la si pinia video bang ke la ancholo donatum la pen nalitum jong si akimi tum dolang plote nalitum la bang so channel subscribe dang de no lapen like comment nami nang litum pinon lapen next video nang litum ke thekhloi kan ke nang litum chong hong channel lapen nang litum kai kita theklong ber dia phanbang prote nang litum bel icon nami berkang de no ante pinya video ke la ancholo dum ni thakli kardom ko